gitu, eh. Rumah siapa? Belakang duduk sini bae. Kasim. Nah, salah. Ini, oh. Salah, oh. Ya, cak mano solusinyo waktu ni? Siapa tu? Tanggung rumah tu nah, beli orang tu sini. Oh, tahu kan dia aku. Tu belum keluarga ini. Kau tanya ini. Dia tahu kita rumah aku tadi. Ada solusi tu. Ada, apa ni keluhan kau? Hah? Keluhan aku nak nyari duit. Nak nambah anak. Udah, masalah itu. Jadi cak ini. Kalu kau nak pengen nasihat dari aku, besok ya. Besok ke rumah aku lah. Ada mak temu aku. Jadi, jadi. Eh, besok lah. Urusan kamu lah itu lah. Jangan lah. Jangan lah, boleh. Dah. Apa dia nak? Dah. Langsung jadi. Eh, boleh? Ya, dah, boleh lah. Ayam jago, kalu kelakar semalam suntuk. Go ayam jago, gawe mak ini idak semekuk. Abah pengen anak betino, ebo dak galak ngadoninyo. Kalu mak ini terus, abah biso jadilah kurus. Ai, tiduk jugo ebo. Kalu ebok nak senang, jangan galak beenteng tangan. Kalu abah begawe, pacak-pacak bebini duo, kalu boleh. Kalu boleh bini duo, ai, mak ego ai. Nak cogok cagak, cogok katik tegok, ngokok ngopi ben. Oh, habis pulo. Burung pelatuk wadah baskom. Mati dio terendam situ. Sayur asem campur kuah. Enjuk sambel dikit. Woi, lemak nian makan ni. Mano bawa, bawa. Apa buat abah? Wak iyeng, wak iyeng, tingkah buruk otaknyo koreng. Wak iyeng, wak iyeng, sudah tuo galak ngempeng. Wak iyeng. Pacak seneng kau penyanyi. Wak Yeng ebok bangun pulo. Tiak ke Wak Yeng. Eh, mado-mado solusinyo udah. Wak Ebok, Wak Ebok, Wak Ebok lah bangun. Wak Ebok. Ah, Wak Ebok keno ngajangi pulo. Wak Ebok. Wak Ebok nerajang pulo. Oh, Wak Ebok kan. Ngapo, Bo? Nerajang. Siang bolong panas tak-tak kau benyanyi. Pacak nyingok abah seneng dikit apo? Pengen abah seneng dikit nyanyi. Dikit nendang, dikit nangan. Oi, Bo, kau ni. Aku nak tedok. Dengar suaro kau kan, lemak suaro bagus. Suaro jahat, buntu pulo kan. Oi, nak jadi apo kan? Oi, Bo, abah ni pengen seneng-seneng, Bo. Lah, nyimbat pulo. Samo bae. Besak kelakar.